السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله. قال سبحانه, Даьла цӀенвоаккх вай, Дала йоах вайга Къуръан тӀа: واتقوا الله, Даьлах кхера, الذي, из Даьла ва-кх из, أنتم, шо, به, цу Даьлаца, مؤمنون, иман дуллаш шо долаш волча Даьлах кхера, йоах вайга Дала. Дала шийх кхера йоах вайга цу Къуръан аятагахь. أيها المسلمون، إن تقوى الله, Даьлах кхерар, عز وجل، خير ما يتحلى به المرء في دنياه. Дунен чухь къонах шийца хозлуш долаш долча хӀамах, эггара саг хозвеш долча хӀаманах хӀама малагӀа да? Саг Даьлах кхерар да. ويتزود منه لآخرته, укх дуненах шийна кхача а баь, къематдийнахь накъадаргдолаш, саго хьаэцаргдолаш дола дикагӀа дола хӀама малагӀа да? Даьлах кхерар да. قال الله جل وعلا, Веза-Воккха волча Дала йоах: وتزودوا, йоах Дала Къуръан тӀа, кхача белаш, فإن خير الزاد, кхачех дикагӀа бола кхача, التقوى, Даьлах кхерар ба шоана. واتقون, сох кхера, йоах Дала, يا أولي الألباب, хӀай хьаькъал дай, сох кхера, йоах Дала. ХӀай хьаькъал долаш дола нах, сох кхера, йоах Дала. لذلك, цудухьа, كان الأنبياء, пайхамараш, عليهم السلام, Даьлера салам-моаршал масса волча пайхамара хилда, يأمرون أقوامهم, шоай нахага амар деш хиннаб уж. Мишта амар деш хиннаб уж? بالتقوى, Даьлах кхера яхад масса волча пайхамаро. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах, عن قوم نوح, Нухь-пайхамара нах хьоахабеш метте, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал Нухь-пайхамара хилда. إذ قال لهم, царга аьннача хана, أخوهم, цар вешас, نوح, Нухьо аьлар яхаш, Дала Къуръан тӀа хьоахаду, фу аьлар Нухь-пайхамаро? ألا تتقون, Даьлах кхера, аьлар цо ший нахага. Иштта, وقال عز وجل عن قوم ثمود, Самуд-пайхамара нах хьоахабеш метте йоах. Мишта аьлар царга? إذ قال لهم, царга аьлар йоах Дала Къуръан тӀа, أخوهم, цар вошас, صالح, Салихь-пайхамаро аьлар: ألا تتقون, Даьлах кхера. Самуд-нахага аьлар цар пайхамара Салихьас: ألا تتقون, Даьлах кхера, аьнна. Вай пайхамар вале хьалха иха болаш бола пайхамараш шоай умматашка, шоай нахага из амар деш хиннаб. وقال سبحانه عن إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим-пайхамар хьоахавеш метте йоах Дала Къуръан тӀа: وإبراهيم, ИбрахӀим-пайхамар, إذ قال لقومه, ший нахага аьлар цо йоах. Фу аьлар? اعبدوا الله, Далла гӀулакх де, واتقوه, цу Даьлах кхера, кхера, аьлар цо. Хьал, ИбрахӀим-пайхамарас, Салихь-пайхамарас, Нухь-пайхамарас, хьал дӀабахача пайхамараша шоай къамашка амар даьд Даьлах кхера яхаш. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар мишта хиннав? يوصي أصحابه, ший асхьабашка васкет деш хиннав из, رضي الله عنهم, Даьла раьза масса волча асхьабах хийла. Мишта васкет деш хиннав из? بالتقوى, Даьлах кхера яхад цо ший асхьабашка. فعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه, цо хьоахадаьд цу асхьабас. قال, цо аьлар: قلت, аз аьлар йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, أوصني, васкет де сона, дика хӀама хьеха сона, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: اتق الله, Даьлах кхералахь, حيثما كنت, хьо миччахьа вале а Даьлах кхералахь, аьнна. Хьал миччахьа вале а Даьлах кхерар, мархий бетта чухь вале а, мархий бетта чухьара дӀааравале а Даьлах кхера веза. Укхаза маьждиге вена вагӀача хана а, маьждигера араваьннача хана а Даьлах кхера веза. Масса йолча хьалахь вайга Дала шийх кхера йоах вайга. وكان صلى الله عليه وسلم يدعو الله تعالى, лакха вола Даьлага дуӀа деш хиннав вай пайхамар, قائلا, ше оалаш. Хьал вай пайхамаро фу оалаш хиннад? اللهم, везан Даьла, آت نفسي, са дегӀа, تقواها, хьайх кхерар далахь са дегӀа, оалаш хиннад пайхамаро. Хьал пайхамар воллашехь ший дегӀа Даьлах кхерар дехаш хиннав из. ومن دعائه, цу пайхамара дуӀанех да-кх, عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: اللهم, аьнна, дуӀа деш хиннав из. إني, со, أسألك, хьога кхайкаш ва со, хьогара дехаш ва со, الهدى, нийсве со, оалаш хиннад цо, والتقى, хьайх кхерар да сона, нийсвалар да сона. Хьал пайхамара даь дуӀа из да. Къахетаме волча Дала шийх кхерар лолда вайна, Дала нийсдалар лолда вайна. ТӀаккха фу яхилга да из Даьлах кхерар? Мишта хургда вай Даьлах кхераш долча нахах, аьнна, хаттар отт-кх хӀара саго ший дегӀага. Цунах аргда вай: إن التقوى, Даьлах кхерар, фу яхилга да из? هي امتثال أمر الله تعالى, Дала амар даь, Дала хьаде яхаш мел долча хӀамана хьо мутӀахьа хинна кӀалсацар да из. واجتناب نهيه, Дала ма де яхаш мел дола хӀама Ӏа дита дӀадаккхар да, цунна хьо гаьнавалар да из. والإتيان, хьо вар да из, بما يرضيه من الأقوال والأفعال, из Даьла раьза хургволаш дола дешашца, из Даьла раьза хургволаш дола белхашца хьа вахар Ӏа леладер да из. وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара тӀехьа верзар да из. والاقتداء بهديه, цу пайхамаро кхайкадаьча хӀаман, цо леладаьча хӀаман хьо тӀехьа верзар да из. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: ومن يطع الله, Далла мутӀахьа хинна саг, ورسوله, цу Даьла элчанна мутӀахьа хинна саг, ويخش الله, Даьлах кхера саг, ويتقه, цу Даьлах кхера саг, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, пайхамар, йоах Дала вай пайхамарга, هم الفائزون, даькъала хиннараш ба. Хьал Даьлах кхерар фу дар? Дала яхар хьадер дар, Дала ма де яхача хӀаман гаьнавалар дар, пайхамара тӀехьа верзар дар. Тахан е мо ха эттача, пайхамаро вайга яхар малагӀа да? ЦӀенвала, цӀена хилар. Пайхамаро яхар малагӀа да? Нах лорабер, хье лоравер, хьай дезал лорабер. Цу хӀамашца хьахулаш да из Даьлах кхерар. Даьлах кхер яхаш, Ӏа хьай безам бар леладеш, хилац Даьлах кхерар. Даьлах кхерар хул Дала яхари пайхамара яхари хьо хьадеш волча хана. Иштта бола нах, فأولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, هم الفائزون, Дала даькъала баьраш уж ба, Дала царех долда вай. Ай, цун маӀан: الظافرون برضا الله تعالى, Даьла раьза хиларах дӀакхийна нах уж ба. الآمنون, тешаме бараш ба уж, من عقابه, цу Даьла Ӏазапах тешаме бараш уж ба хьона, йоах. Дала царех долда вай. أيها المتقون, Даьлах кхераш бола нахага кхайкарал дергда-кх вай. إن الإقبال على القرآن الكريم, сий долаш дола Къуръана вай тӀадерзар, из Къуръан вай дешар, цунца Ӏамал яр, والإنصات لآياته, из Къуръан дешача хана цунга ладувгӀар, къамаьл ца дер, وتدبر معاني كلماته, цу Къуръан дешай, хӀанз вай Ӏодийшар-кх, иштта Къуръано йоах, иштта йоах Дала, иштта йоах яхаш, Къуръан дар-кх, цу дешашта вай уйла яр, والاهتداء بما جاء به, из Къуръан хьаденача хӀаман вай тӀехьадерзар. Из фуд? من صفات المتقين, Даьлах кхераш болча наьха куц из да-кх. Даьлах кхераш бола нах малагӀаш ба? ЦӀаькха а йоах вай. Къуръана тӀабийрзараш ба уж, Къуръанага ладувгӀаш бараш ба уж, цун дешашта уйла еш бараш ба уж, из Къуръан хьадена хӀаманца цунна тӀехьаберзаш нийслуш бараш ба уж. Уж нах, из болх من صفات المتقين, Даьлах кхераш болаш бола нах бий, цар куц да из. Дала царех долда вай. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: الم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Из Къуръан, из китаб, Къуръан яхилга да-кх из, шийгахь шеко йолаш дац. هدى, нийсвеш да из, мала нийсвеш да из? للمتقين, Даьлах кхераш бола нах. Дала царех долда вай. ومن أراد, ловш вола саг, أن يكون من المتقين, Даьлах кхераш болча нахах ше хилар ловш вола саг, вай массаварг ва-кх Даьлах кхераш болча нахах хила безам болаш. Цо фу де деза? فليحرص على الحلال, хьаьналча хӀаман тӀехьа сутара хила веза. من الكسب, ше беш бола болх хьаьнала болх беш хила веза. Нагахьа санна кулгаца болх беш из вале, е говзалца яздеш царна из болх беш вале, моллагӀа ше хьабеш бола болх хьанал болх хургболаш, цу хӀаман тӀа сутара хила веза из. «والطيب من الرزق», ризкъанах шийга хьакхоачаш дола рузкъа цӀендар мара, хьарамдар хьа ца эцаш, миччахьа тӀакхаьча хӀама хьаэца ца гӀерташ, моллагӀа дола хӀама даккха ца гӀерташ, цӀендар, хьаналдар. Цу хӀаман тӀа сутара хила веза Даьлах кхераш хала волаш вола саг. قال الله عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: «وكلوا», оаш даа, «مما رزقكم الله», Дала шоашта рузкъа денначунах даа, малах, «حلالا», хьаналдар даа, «طيبا», цӀендар даа, йоах. «واتقوا الله», Даьлах кхера, «الذي», из Даьла ва-кх из, «أنتم», шо, «به», цу Даьлах, «مؤمنون», иман дилла долаш, шо тешаш долаш Даьлах кхера, йоах вайга Дала. Дала царех долда вай. «فإن الرجل», къонах, «لا يكون تقيا», Даьлах кхераш хилац хьона из къонах, «حتى يعلم», цунна халлалца. Фуд цунна ха дезар? Из хӀама халлалца Даьлах кхерачарех вац. МалагӀа да? «من أين ملبسه», ше тӀадувхаш дола барзкъа мичахьара да, сенах даьд ховш хила веза из. Хьаналчох да ер, хьарамчох да ер. «ومطعمه», дуаш дола даа хӀама мичара да ховш хила веза из. «ومشربه», ше молаш дар мичара да ховш хила веза из. Уж хӀамаш ховш из вале, тӀаккха Даьлах кхерачарех ва из, лоралуш ше хьарам хӀама хьахьокхадолийташ из веце. Амма бакъда бе-башха доацаш, дуар бе-башха доацаш, молар бе-башха доацаш, тӀадувхар бе-башха доацаш, хьанал дале, хьарам дале, бе-башха из доацаш вале, тӀаккха Даьлах кхерача нахах саг вац. Дала лорадолда вай цу моча гӀулакхах, цу моча иманах. «ومن أوضح صور التقوى», Даьлах кхераш вола саг, хӀанз вай Ӏохьоахадаьчунца кхоачам беш вац. Цунгахь хила дезаш кхы а хоза хӀамаш да. МалагӀа да, гуччахь долаш, кхоачашехь долаш, цунгахь хила дезаш долча хӀамах хӀама малагӀа да? «التحلي بحميد الأخلاق», Даьлах кхераш вола саг мишта хила веза? Эггара хозагӀа дола гӀулакхаш ший дегӀаца долаш хила веза. Цу гӀулакхашца ший дегӀ хоза деш хила веза. «وجميل الصفات», хоза куц долаш хила веза. МалагӀа да из? «من الصبر», сабаре хила веза. «والصدق», бакълувш хила веза. «والوفاء», ше кхоачашдергда аьнна хӀама кхоачашдеш хила веза из, «بالعهد», ше яь чӀоагӀо. «وإنجاز الوعد», моллагӀа латташ йола ваӀад, наха юкъе чӀоагӀо яь хӀама чакхдоаккхаш хила веза из. «وغيرها», из доацаш кхыдар а, «من الأخلاق الفاضلة», хозагӀа дола гӀулакхаш ший дегӀаца долаш хила веза из. «التي», уж гӀулакхаш дар-кх уж, «تدل على عمق التقوى في القلوب». Цу гӀулакхаша хьахайтар фуд? Цу гӀулакхаша хьахайт, хьона хьахайт, хьа дега чу кӀоарга Даьлах кхерар Ӏочудаха долга, хьа дега чу кӀоарга чудоаллалга Даьлах кхерар хьахайташ дола хӀама да хьа дегӀаца дола хоза гӀулакх, хьа дегӀаца дола сабар, Ӏайха аьнна хӀама кхоачашдар, Ӏайха яь чӀоагӀо чакхъяккхар. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах Веза-Воккха волча Дала: «بلى من أوفى بعهده», ший чӀоагӀо кхоачашъяь саг, «واتقى», Даьлах кхера саг, «فإن الله», Даьла-м, «يحب المتقين», шийх кхераш бараш дукха безаш ва АллахӀ, йоах. Дала царех долда вай. Цудухьа вай аргдар тахан, моллагӀа долаш дола хьал адамна тӀаэттача, шоай дегӀацара хоза гӀулакх дӀа ца далийтар. Хоза гӀулакх дӀа а даьнна вола саг, из белгало я Даьлах кхераш ца хилар. Хоза гӀулакх сага дукхагӀа мел да, цун дега чу дукхагӀа Даьлах кхерар долга, дега чу кӀоаргагӀа Даьлах кхерар долга хьахайташ дола бахьан да из. Из сабаре хилар. Из ше аьнна дале хӀама чакхдоаккхаш хилар. Ше яь чӀоагӀо кхоачашъеш хилар. Уж мо долаш дола хӀамаш, бусалба саг, Даьлах кхераш вола саг, цун иман чӀоагӀа долга, из Даьлах кхераш волга вайна хьахайташ дола бахьан да из. أيها المؤمنون, хӀай иман дилла нах, إن المعاملة, вӀаший белхаш леладер, нахаца, адамашта юкъе, بين الناس وبين الزوجين, маьра-сесага юкъе дола гӀулакх а, кхыча нахаца долаш дола гӀулакх а, из Ӏа леладеш дола гӀулакхаш хозача гӀулакхаца дале, хоза йистхиларца дале, из мо дола хӀама من تقوى الله تعالى, лакха вола Даьлах кхерарах да хьона, йоах цо. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Элчано йоах: فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, في النساء, кхалнахагахь. Къаьстта Даьлах кхераш вола саг ший цӀагӀа чувахача, ший цӀагӀа дезала, дикадар оалаш, царца къамаьл деча хана шога къамаьл де ца гӀерташ, цхьа кхалсагаца къамаьл деча хана тӀачувхаш къамаьл де ца гӀерташ, цо деш дола къамаьл хозача гӀулакхаца хилар. Кхалсаг из яле, цӀагӀара дезалхо из вале, хьа да-нана из дале, цӀагӀара воша вале, йиша яле, цу цӀагӀарча нахаца хьа доагӀаш дола гӀулакх кӀаьда-мерза хилар, хозача гӀулакхаца хилар, сабарца хилар, из Даьлах кхерарах бахьанех цхьа бахьан да из. Амма бакъда цӀагӀа хоза гӀулакхаца доаца къамаьлаш из деш вале, ийрча къамаьлаш из деш вале, цо хьахайт, цунгахь Даьлах кхерар доацилга хьахайт, Дала лорадолда вай Даьлах кхерар шийх дӀадаьннача сагах. Иштта, والإحسان في تربية الأولاد, ший дезал кхебергахь, цу дезалца дика волаш хила веза да. Мишта? وتحقيق العدل بينهم, царна юкъе нийсхо еш, хьай дезалашта юкъе нийсхо еш. Сенгахь? Царна Ӏа луш долча хӀамангахь. Из мо йола нийсхо Ӏа дезалца лелаеш хилар, من تقوى الله تعالى, лакха волча Даьлах хьо кхерара белгало из я. Дала йоах, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: فاتقوا الله, Даьлах кхералаш, واعدلوا بين أولادكم, шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш, йоах. Вай пайхамаро вайга хьаяхар фуд? Даьлах кхералаш, шоай дезалашта юкъе нийсхо елаш. Тахан укх мархий бетта чухь, хӀанз тахан диълагӀа тарахь да вай, нах боацаш духьал маьждиге болхлой мара укх саг воацаш вай хьехам лоаттабу. Тахан вай аргдар вай нахага, боккъала аьттув ба вай тахан. Ший дезалца цӀагӀа ва да. Иштта аьттув хинна бац вай дукха ха йолха, мукъа доацаш, цхьаццанахьа даха дезаш, болх боахкаш, гӀулакха нах аралелаш, шоай дезалца ха яккха ха йоаца ха ма йий ер. Тахан цӀагӀа ший дезалхо фу деш ба хьажа а, цӀагӀара кхалсаг, царна цӀагӀарча зӀамагӀа бале, воша вале, йиша яле, цӀагӀарча дезалашта хоза гӀулакх Ӏомаду ха я-кх ер. ВоккхагӀвар хьачувеача воккхагӀчунца малагӀа гӀулакх лаца деза, наха юкъе вахача малагӀа гӀулакх лаца деза. Ламаз хьацӀендеш, Даьлах кхерар хьалхадоаккхаш, тахан даьна укх мархий бетта миссел хьабе болх болаш ха енаяц. МалагӀа болх ба цун хьабе бар? Ший дезала юкъе ший дезал тоабергахь, ший цӀен юкъе жамаӀат ламаз оттаргахь, царна хоза гӀулакх хьехаргахь, доле гӀалат долаш дола хӀама шоашта юкъера дӀадаккхаргахь. ТӀаккха арадаьнна, наха юкъе вай лела гӀертар пайда мичад, эггара хьалха вай де дезар фуд? ЦӀагӀара вай моттиг тоаяр. ХӀаране ший дезалхочун, цун ламаз мишта да хьажар, цо хьанца къамаьл дувц. Тахан вай цӀагӀа сайца дале а, укх дунен говзаленца, вай бе йоккха телефонца, вӀалла юкъера бувзам сацабац, даггара вӀаший къамаьлаш деш ба. Хьай дезалхочо хьанца къамаьл деш ва из? Цун къамаьл хьадер малув? Уллув латта новкъост малув? Хоза гӀулакх долаш да цун къамаьл, гӀулакхах дийха да цун къамаьл, фу йоах цо, аьнна, хьажар. Из да-кх тахан даьна эггара йоккхагӀа йоал яккха йиш йолаш, доккха дика кхача йиш йолаш, дика хӀама хьаде йиш йолаш, иштта бокъо Дала укх мархий бетта чухь еннай вайна. Иштта Даьлах кхерар вай дега чухь чӀоагӀдеш долча бахьанех бахьан да-кх معاملة الناس جميعا بالعدل, адамо шоашта юкъе леладеш дола гӀулакх нийсхонца леладер. قال الله سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: اعدلوا, нийсхо еш хилалаш. هو أقرب للتقوى, Даьлах кхерарах гаргагӀа дола хӀама да шоана из. Тахан нийсхо яр вай хьоахадар-кх дас ший дезалца нийсхо яр. ЦӀагӀара кхалнахаца хоза гӀулакхаца хилар. Даьца-наьнаца, вешийца, йишийца. Иштта аргдар вай тахан вайна юкъе балха боахкаш нах ба. Цу балха боахкача наха юкъе хьалха латташ хьакимаш ба. Цхьацца тӀовтабаь латташ хьакимаш ба, лораш ба. Тахан чӀоагӀа Дала маьл баккха, ялсмален вай дӀагаргадугаш, иззал доккха дика де йиш йолаш, аьттув болаш ха эттай вайна. ХӀана аьлча, масса йолча хана хилац иштта аьттув болаш маьл баккха ха. Боккъала шоайца болх боаккхача нахаца хоза гӀулакх лаца. Нийсхо е. Хьайна дукхагӀа везаре, Ӏайха яхачоа, хьайна дикагӀа товр дувцачоа гӀулакх де, вож юстара ца а тотташ, массанеца хоза гӀулакх лаца. Болх боаккхаш болча нахаца, лорашца хоза гӀулакх лаца. Нагахьа санна лораш бале, унахошца хоза гӀулакх лаца. Хьакимаш, кӀал латтача болхлошца хоза гӀулакх лаца. Из Даьла къахетам вайна тӀа хьабелаш долча бахьанех бахьан да из. فاتقوا الله, Даьлах кхера, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. إن الله, лакха вола Даьла-м, خبير, шоана хабар хьадувцаргдолаш ва шоана, بما تعملون, оаш хьадеча хӀаманца. Вайна мотташ яц, ер ха дӀаяьлча, ер дистенна дӀадоалаш санна. Далац ер дӀа. Укх хана чухь мел хинна дола зӀамига дар, доккха дар Даллагара дӀаяздаь латташ, къематдийнахьа корадоагӀаргда вайна. Цудухьа тахан сагӀа деннар, тахан нахаца дика хиннар, тахан наха дика хӀама дар, шийца болх боаккхаш наха аьттув боацачоа царна гӀо де гӀертар, ший юрта вале, ший юрта новкъостал де гӀертар, ший аьттув болча наха кӀалвусачоа оагӀув хьаллаца гӀертар. Из да вайга Дала Къуръан тӀа вайга хьаяхар. Даьла-м цу хӀаманца шуга хабар дувцаргдолаш ва шоана къематдийнахьа. Оаш мел даь долаш дола хӀама, е дарий оаш даьр аьнна, хьаоалаш Дала цунна духьала къематдийнахьа бекхам лургба вайна. إن من ثمرات التقوى في الآخرة. Кхоана доагӀаргдолаш къематдийнахьа укх дунен чухь вай хӀанз дийца дола хӀамаш хьадеш вай дӀадахача, цунах хьабоалаш бола сом, Ӏа гаьна дӀайийча, цу гаьнах сом хьахуле, цу вай леладаьча балхах хьахулаш бола сом, къематдийнахьа хьахулаш бола сом. Къематдийнахьа малагӀа сом эцаргба вай цох хьа, малагӀа пайда баргба цох? Ӏа кхайда хӀама дӀадийча, гура хӀама хьаэций Ӏа? Ӏа гаьна дӀайийча, цу сом хьабоалий хьа? Из санна, укх дунен чухь из Даьлах кхерар вай леладаь хилча, къематдийнахьа сом хьахургба вайна цох. Цунна пайда хьагучабаргба вайна. МалагӀа ба из пайда? أن الله تعالى, лакха вола Дала, يغفر للمتقين ذنوبهم, Дала шийх кхера болаш болча наьха къинош Дала гешт дергда хьона, йоах. Вай Даьлах кхере, вай хинна къинош Дала гешт даь, Дала ший къахетам бергба вайх. ويجزل لهم ثوابهم, Дала къематдийнахьа вай Даьлах кхерар бахьанца Дала вайна луш бола маьл чӀоагӀа хоза маьл лургба вайна Дала. قال سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: ومن يتق الله, Даьлах кхера саг, يكفر عنه سيئاته, цун во хӀамаш тӀера Ӏодоахаргда цунна, йоах. ويعظم له أجرا, цунна луш йола йоал йоккха хургья шоана, хоза хургья шоана, йоах. Дала шийх кхерара рузкъ лолда вайна. Иштта Даьлах кхера болаш бола нах, ويحمل المتقون, Даьлах кхера болаш бола нах, إلى الرحمن, Далла духьал бугургба уж, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа. Хозача сурте хургба уж, сигалара седкъарчий мо лир доагаш хургба уж. Уж Далла духьал бугача, царна корайоагӀаргья ялсмален наӀараш йийла корайоагӀаргья царна. Дала ялсмален наӀараш еларгья царна уж дӀачукхачалехь. ХӀана ел царна ялсмаленаш? Ел хьа а вена, ниӀ хьаела аьнна Ӏа хӀама техача хьаеллачул чӀоагӀа лерхӀам ба хьо воагӀача хана гаьннара наӀараш йийла-йийла моаршал хоатташ хьога латтар. Иштта моаршал хоатташ малейкаш латтаргда царга, Дала Къуръан тӀа хьайоах из. قال سبحانه: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Даьлах кхера болаш бола нах Дала ялсмаленга чубугаргба хьона уж, زمرا, тоабаш яь болаш, тоабаш яь болаш. حتى إذا جاءوها, цу наӀарга уж хьатӀакхаьчача, وفتحت أبوابها, цун ялсмален наӀараш йийла хургья царна. وقال لهم, царга аргда, خزنتها, цу ялсмален тӀадахка долча малейкаша аргда царга. Фу аргда? سلام عليكم, Даьлагара салам-моаршал да-кх шоана, аргда цар. طبتم, дунен чухь цӀена хинна нах, аьнна. Дунен чухь цӀена хинна нах, Даьлагара салам да шоана. فادخلوها خالدين, цӀаккха арадовла ца дезаш, цу ялсмален чухь чудувла, аьнна, Дала кхаъ боаккхаш малейкашка, ялсмале чубугаргба аьннад Даьлах кхера болаш бола нах. Дала цига чугӀоргдолчарех долда вай. فالنفوس التقية, Даьлах кхераш дола дегӀ, تفوز, даькъала хул хьона из, йоах, في الدنيا, дунен чухь даькъала хул из, والآخرة, къематдийнахьа даькъала хул из. Иштта хоза болх ба Даьлах кхерарца бар. Эггара хозагӀа дола духар Даьлах кхерар да, эггара хозагӀа йола хозале Даьлах кхерар я, эггара хозагӀа бола сом къематдийнахьа Дала хьалургбар Даьлах кхерача наха ба. Дала царех долда вай. Тахан этта йолаш йола ха дагалаьций, цӀаькхаза ях вай. Ший аьттув бола саг, таро йола саг, тахан цӀагӀа болаш нах ба, балхах хаьда багӀаш нах ба, таро йоацаш нах ба, могаш боацаш нах ба, ший аьттув болчо арахьчо, чухьчо цу наха гӀо дар. Цу наха цар дакъа лацар. Вай эшача метте больнице дакъа лацар, вай мехкаца дакъа лацар, дикача хӀаман гӀончий хинна-хинна тахан вай дӀаоттар, из а Даьлах кхераш долча бахьанех бахьан да из. Дала е бала, е сагото ший элчан уммат духьа, ший элчан Мухьаммад духьа къахетаме волча Дала ший мархий бетта чухь вайна тӀера дӀадоаккхалда ер. Бусалба наха тӀера дӀадоаккхалда ер. Деррига ший Ӏаламан тӀера Дала е ун дӀа а даьккха, Дала Укх мархий бетта дозаллалца бусалба нах маьждиге юха вӀашагӀбеттабала, таравихь жамаӀатаца лоаттаде, рузба жамаӀатаца лоаттаде, вай Даьла хьоахавеш мажлисашка вӀашагӀдеттадала Дала ший аьттув болба вай, Дала из пурам лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда.